Daha önce bisikletlerle geldiğimizde şuradan gitmiştik. Yine aynı yolu takip edeceğim. Yoldan ayrıldım. Bizim tarafına doğru gidiyorum. İşte gözüküyor. Havuzu var. Havuzu da bu. Şöyle bir levha var burada. 1 kilometre kalmış. Şöyle devam edeceğim ben de. Şu yoldan geldim. Toprak yoldan. Zaten buradan itibaren yol bitiyor. Motoru buraya koydum. Umarım şelaleyi bulacağım. Şuradan da yol karşıya geçiyor gibi ama ilk defa geldiğim için buraları bilmiyorum tabii ki. Videolarda görmüştüm. Sanırım şuradan devam ediyor yol. Evet, burada bir patika var. Suyun sesi gerçekten çok hoş. İşte bir tanesi gözüktü şurada. Şöyle yakınlaştırayım size. Videolardan gördüğüm kadar diğeri biraz daha ilerideydi. Şimdi ona doğru gidiyorum. Umarım onu da bulurum. Biraz geç geldim tabii, ben Antalya'dan yarım gibi çıktım. Şimdi sanırım saat 2:30 falan. Sabah biraz işim vardı. Yoksa sabah erken çıkmayı isterdim ama olmadı. Dönüşte tabii motorlu olacağı için çok gecede kalmak istemiyorum. Çünkü hava serinliyor. Önce ana yola kadar bir 25 kilometre var. Serik'in içine geçeceğim. Serik'ten de Antalya'ya bir 30 kilometre var. Bir 10 dakika kadar yürüdüm dar patikadan. O ipe tutunup tırmandım. Ama sanırım yolun sonuna geldim. Bayağı bir su seviyesini indiriyor burası.
Oo, şahane bir yere geldim. Bakın. Nefis. Gerçekten nefis. İyi ki gelmişim. Şurada da bir tane ip var. Şöyle o ipe tutunup sallanıyorlar. Suya atlıyorlar sanırım. O yaprağın düşüşüne. Çok iyi. Önce ikinci şelaleye gitmiştim. Geçerken bu birinciyi görmüştüm, hatırlıyorsanız çektim. Şimdi buna geçmeye çalışacağım. Muhtemelen şuralardan geçiş vardır. Buradan bir geçiş var belli. Kayalar birbirine yakın, su daha az olduğu için. Umarım kaymadan geçerim. Biraz yosunluydu orası. Evet, suyun bu tarafına geçtim. Şimdi merdivenden şu yukarıya çıkacağım. Oo, renge bakar mısınız? Diğer tarafa göre su burada daha az. Ben videolarda görmüştüm. Buradan bayağı bir yoğun su akışı oluyordu. Oo, efsane yere geldim.